Kak. Apo gosoknyo? Masuk. Sokok. Jadilah, Mak. Iyolah. Amak jan namo imbau. Iyo. Tapi sungguahpun amak nan tasabuik namo tibo gala, sarapek sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW. Pusako sumando, gadang jo ketek, tuo jo mudo. Umumnyo sagalo undangan kito yang hadir pado malam kini. Bana. Nan di tanah lantai, nan di sukuik atok, batin di ateh rumah nangko. Iyo. Jikok basiang di nan tumbuah, jikok manimbang ateh nan ado, lah tumbuah sarupo iko kini. Iyo. Satiok tando ado manunjuakan. Iyo. Cawang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Iyo. Dek karano lah bacapek kaki, baringan tangan anak mudo matah, manatiangkan minum kopi dari ka tangah lah ka tapi, lah tibo di hadapan kito nan basamo. Iyo, bana. Baa pintak jo pinto nan di ambo, ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Langan kito basuah, minum kopi kito makan, aia kito minum. Kandak buliah pintak balaku. Tabilang sampai dulu, Mak. Sampai, Mudo. Sampai, Mak. Ah, jadilah, Mudo. Sapanjang rundiang Mudo tadi, ateh namo silang nan bapangka, karajo nan pokok, sungguahpun Mudo tarapik rundiang, ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Iyo. Tatapek rundiang kapado niniak mamak. Iyo. Barupo tadi, sapanjang rundiang Mudo tadi. Tiok tando nan manunjuakan, alah tiok tando manunjuakan, cawang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, kilek baliuang ka kaki, kilek camin lah ka muko. Iyo. Alah kilek camin lah ka muko, dek karano lah bacapek kaki, baringan tangan, anak mudo matah, mahidangkan aia dengan kopi, dari ka tangah di ka muko kan, ateh budak-budak kito nan basamo. Iyo. Barupo kandak ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Aia kito minum, kopi kito makan, kandak buliah pintak balaku. Kan itu bana kato Mudo. Bana. Barupo ateh pun itu Mudo. Ateh bana lai manuruik pasal nan biaso, kato capek dijawab, rundiang capek ditingkah, kato capek dikumbalian. Iyo. Barupo dek ambo kini ko dek surang baduo, atau surang dibaleti, atau basamo dipaiyokan, duduak surang basampik, duduak basamo lapang-lapang, supayo rantak nak taragam, lenggang supayo nak sayun. Iyo. Barupo kini baiyo ambo ka elok manunggu pulo Mudo sabanta. Ka baa Mudo tu? Sampai, Mak. Lah. Jadilah, Mak. Barupo dek Mak mo kato capek jawek, ko rundiang capek kumbalian, gandang tingkah lakeh. Bana. Barupo dek Mak. Dek surang baduo. Iyolah. Kato surang dibulati, kato basamo baduo dipaduo, kato batigo dipabaan. Iyo, bana. Dek Mak ado duo jo batigo. Nak maengok kiri jo kanan, mancari muluik nan sincek, bana nan sabuah. Iyolah. Mananti ambo sabanta. Kan itu bana, Mak? Bana. Indak dek ambo tantang itu, Mak. Insya Allah, balapangan. Sampai, Mudo. Sampai, Mak. Jadilah, Mudo. Barupo dek Mudo, mulai sapanjang rundiang Mudo nan tibo kapado kami. Itu rundiang sabananyo lah suai patah cupak jo gantang, jalan pasa ka baturuik, labuah nan gulung ka batukuah, alih basiang, alih bakatengok. Dek baiyo kami duduak basamo, duduak bukan duduak rapek, nyato dalam adaik kito. Baiyo kami ka elok manunggu, balum duduak basamo. Kami tu bana. Bana. Barupo kini Mudo. Baiyo manunggu, manunggu sabanta. Iyo, Mak. Indak dek ambo tantang itu, Mak. Kumbali rundiang Mudo. Iyo. Jadi kato bajanji kini, kato capek ditariak, kato sampai, Mudo. Sampai, Mak. Jadilah Mudo, sapanjang abih makan kiri, lah dapek muluik disincek, kato nan sabuah, muluik ka mulang saliang pado Mudo. Iyo. Barupo kini Mudo, sacikuik nan kami, tagamang jo kami, pos tiga nan balakang, tangah Mudo. Iyo. Agak-agak kini dilak kato, agak-agak ka gaso ka iyo. Sasuai jo undang pado Mudo. Sapanjang rundiang Mudo, tabilang rundiang Mudo, rundiang Mudo, tabilang katiak, kasiak, kasumak, tak, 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 kabar, kilek camin, Sampai, Mak. Alah, tapi kaki badangan tangan, nak Jadilah, Mak. Barupo dek Mak mo. Niniak jo mamak alim ulama, saudara undang kito hadir pado malam kini. Iyo. Aia ka mintak minum, kue ka kito makan, kandak buliah pintak balaku. Kan baitu bana kato Mudo. Bana, Mak. Baruponyo kini Mudo dek kito mangek manimang wakatu bai-bai laju, ndak kito cabiak, kito rantang panjang bana. Baruponyo kini adi diagiah badalia, kato diagiah misai, ibaraik urang sumbayang. Sumbayang baimam, katik balabai. Pabilo lah imam takabia, oh, Mudo, mungkin imam ikuik pulo. Baco dek Mudo rapai, nan saniaik kito samo. Sakian, sampai, Mak. Lah. Jadilah, Mak. Barupo dek Mak mo adi diagiah badalia, kato diagiah misai, dimisai ka urang sumbayang. Sumbayang baimam, katik balabai. Yo. Pabilo imam langkek takabia, tantu makmum ikuik juo. Iyolah. Nak sampai kito ka tujuan mukasuik, Mak. Nak samo-samo kito baco ni, ya, samo-samo kito baco lah, pasal saniaik kito basamo. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, awak dapur tu. Tak, ni yang ni, ado duo pado awak. Yo, yo. Jadi lah, Mak. Iyolah. Amak je nan maimbau. Bana pun tu. Nan duduak samparan tagak samatang. Iyolah. Saganjua suruik sajamba makan. Bana. Tapi sungguah pun Amak, sarapek sagalo nan hadir pado malam kini. Iyolah. Baa ruponyo tantang masalah minun. Kok minun lah tibo di nan pueh, makan kue lah tibo di nan kanyang. Iyo. Kok laweh lah batapi, kok buntak lah basuduik. Ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu. Kok mati lah jaleh pandam pakuburan. Lah bakantiang kito tantang itu. Iyolah. Baa ruponyo kini, Mak. Ibaraik ka mambilang dari ciek nak duo, ibaraik malangkah dari salangkah nak duo langkah, tapek di langkah nan kaduo kini. Bana pun tu. Alah tapek di langkah nan kaduo kini. Padang alam Padang Cimiak nampak nan dari Kurai Taji. Undang malam abih minyak, undang siang batangan ari. Iyo. Tantangan ari nan kapatang, tantang minyak nan kabih lah dimukasuik disangajo dari taun nan talapeh dari bulan talampau. Dari bulan nan talampau. Tapek. Tapek di pado malam kini. Iyolah. Tapek di pado malam kini. Baru pun kini. Baru pun kini. Dek kito maingek jo manimbang, ari batambah laruik juo. Iyolah. Bainsuik-insuik kami nan bak samuik, badayuang-dayuang kami bak salindik, batungkek-tungkek nan bak kayu. Supayo jabuah tambah ampia, supayo barek tambah ingan, supayo karajo nak bansua. Iyolah. Alah supayo karajo nak bansua, di ati ado nan takana, di pikiran ado nan taraso. Nak manyabuik kato nan luruih, nak manampuah jalan nan luruih, nak manyabuik kato nan bana. Ujuiknyo kapado niniak mamak kami. Iyolah. Aso buliah kaduo balun. Tabilang sampai dulu, Mak. Sampai, Pemudo. Sampai, Mak. Jadilah, Pemudo. Tadi tantang masalah minun. Aia lah kito minun, kue lah kito makan. Kandak lah buliah, pintak lah balaku. Minun aia lah tibo nan pueh, makan kue lah tibo nan kanyang. Kok laweh lah batapi, buntak lah basuduik, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu. Mudiak santak galah, ka ilia lah sarantau. Kok mati lah tantu pandang pusaro, bakantiang kito tantang itu. Iyo. Baa rupo dek Palo Mudo kini, ibaraik malangkah dari salangkah indak duo, ibaraik bilang dari ciek indak duo, tapek di langkah nan kaduo. Alah tapek di langkah nan kaduo sasuai baundang Palo Mudo juo. Sabalun kato ka disabuik, sabalun rundiang ka dibukak, sabalun tujuan mukasuik ka disampai, dilapekan arak dangan jariah, palo dado lah turuik. Rokok sabatang alah pulo. Baa ruponyo kini arak jariah lah lapeh, palo di dado lah turuik. Padang alam Padang Cimiak, tampak di ranah Kurai Taji, undang malam di kamiak, undang siang batangan ari. Dek Palo Mudo namo ateh namo silang, namo pangka karajo nan pokok, tantang ari nan kapatang, tantang minyak nan kabih, alah basakasuik basingajo di taun nan talampau, di bulan nan talapeh, tapek pado malam kini. Iyo. Alah tapek pado malam kini. Baa ruponyo kini dek Palo Mudo, dek ingek manimbang wakatu batambah jalan juo. Mato lah barubuang dek takantuak. Baginsuik-ginsuik Palo Mudo nan basamuik, badan layuang basalindik, batungkek-tungkek nan bakayu, supayo jauah nyo dakek, supayo barek nan ingan, supayo karajo nak bansua. Iyo. Alah supayo karajo nak bansua, lalok sakalok buliah mimpi, mimpi abih ari siang. Di mato takunjuang ilang, di ati takana juo. Alah di mato takunjuang ilang, di ati takana juo, nak manampuah jalan luruih, manyabuik kato bana, nak mukak rundiang sapatah duo patah nyo, ujuik kapado niniak mamak. Iyo. Tapi sungguah pun niniak mamak, duduak nan sampa, tagak nan sabatang, suaro nang itu nan hadir pado malam kini, Pak RT, Pak RW. Baa rupo tantang tu, ateh namo silang pangka karajo nan pokok, sabalun rundiang ka dibukak, tujuan mukasuik ka disampai, aso buliah duo balun. Kan baitu bana kato Pemudo. Bana. Baa rupo di ambo tantang tu, Pemudo. Mangancuang indak sakali putuih doh, mangabek indak sakali arek. Baiyo yo ambo ka elok, manunggu yo Palo Mudo ka santa. Ka baa Mudo tu? Sampai, Mak. Alah. Jadilah, Mak. Baa rupo dek Mak tantang itu, mangancuang indak sakali putuih, mangabek indak sakali arek. Iyo. Baiyo jo Mak mangko ka elok, manunggu jo ambo sabanta. Kan itu bana, Mak? Iyolah. Indak di ambo tantang itu, Mak. Asal kandak ka buliah, Mak, pintak ka balaku. Insya Allah, Mak, balapangan tantang itu. Balapang Mudo, yo? Baiyo Mudo. Iyo, Mak. Kumbali undiang Palo Mudo. Iyo. Tadi kato bajanji, kini kato ditapek, ditariak kato yo pakai dek ambo surang baduo, atau surang dibuleti, atau basamo dipawaan. Supayo ciok nan bayam, lantiang nan basi, kecek makan surang, tapi yo makan basamo, alah di kiri kanan. Iyo. Lah dapek muluik disingkek, kato nan sabuah untuak pamulang undiang ateh namo Silang nan bapangka, karajo nan bapokok, Palo Mudo manyampaikan kapado niniak mamak. Iyo. Baa ruponyo kini, sapanjang rundiang Palo Mudo tadi, di ati adun takana, di pikiran adun taraso, nak manampuah jalan luruih, manyabuik kato nan bana, nak mukak rundiang sapatah duo patah nyo kapado niniak mamak sagalo nan hadir pado malam kini. Aso buliah duo balun, kan baitu bana Mudo? Bana, Mak. Baa rupo dek kami, ateh namo niniak mamak lah dingongkan kiri ka kanan, ilia mudiak lauik darek. Baa rupo dek kami kini, Palo Mudo? Padang, kalau digantang namo panjang, elok dipunta singkek, diambiak sado, sado nan paguno. Alah diambiak sado nan paguno, asa dikato bana ka babaco, Palo Mudo, jalan luruih ka batampuah. Insya Allah, balapang lah tantu, Palo Mudo. Sampai, Mak? Alah. Jadilah, Mak. Baa rupo dek Mak mo asa kato bana ka basabuik, asa jalan luruih nan ka batampuah. Insya Allah, balapang tantang itu. Balapang. Indak ado tantang itu, Mak. Alhamdulillah bana jawek, eh. Alhamdulillahirabbil alamin, lah sajuak dalam ati, lah sanang dalam pamikiran. Kato lah buliah disabuik, rundiang lah buliah katangahan. Iyolah. Bagantian kito dulu, Mak. Insya Allah. Jadilah, Mak. Iyo, Palo Mudo. Amak jo nan baimbau. Bana. Tapi sungguahpun Amak sagalo nan tabaco tadi. Iyolah. Tantang masalah sisilah kato. Iyo. Kok laweh lah batapi, buntak lah basuduik, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu. Iyolah. Kok mati lah jaleh pandang kubu, nah, bagantian kito tantang. Bana, Palo Mudo. Baa ruponyo di ambo kini lai, Mak. Ateh namo silang nan pangka, karajo nan bajunjuang. Dek. Ah? Dek karano lah disaru. Dek karano lah disaru, angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW. Umumnyo sagalo undangan kito yang hadir pado malam kini. Bana, Palo Mudo. Kok jauah nan lah datang, kok dakek nan lah tibo. Iyolah. Jauah lah disonsong, dakek lah disalami, dibawo lalu ka kadudukan. Iyolah. Duduak di kasui mananggalo, di ateh tirai nan tagantuang, di lingkuang tabia sakuliliang. Lah di dalam barih jo balabeh, di dalam cupak dengan gantang, lai kanduang adaik jo pusako. Iyo, bana. Cameh ambo nan ka anyuik, tagamang ambo nan ka jatuah. Iyo. Kok manembak ndak tibo di alamaik, malantiang ndak tibo di tampuak, mamanggia ndak tibo di namo, maimbau ndak tibo di gala. Tantang masalah kadudukan. Tantang masalah kadudukan. Dari ateh. Dari ateh kok takabawan, dari bawah kok takatian, patuik di tangah kok di tapi. Iyolah. Ah, itulah mintak sipaik rila jo, sipaik, mintak sipaik saba. Sipaik jo saba, rila jo maaf. Dakek niniak mamak kami, sagalo yang hadir pado malam kini. Sampai, Palo Mudo. Sampai dulu, Mak. Jadilah, Palo Mudo. Tadi tantang masalah istilah kato, laweh lah batapi, buntak lah basuduik, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu. Tantang masalah, kok mati lah tantu pandan basaro, Palo Mudo, yo, bagantian kito tantang itu. Iyo, Mak. Baa rupo kini dari ciek lah duo, lah ganok nan katigo kini, Palo Mudo. Iyo. Alah ganok nan katigo, dek karano lah disaru niniak mamak alim ulama cadiak pandai. Sagalo Pak RT, Pak RW, sagalo undang kito nan hadir pado malam kini ko. Kok jauah lah datang, kok dakek lah tibo, jauah lah disonsong, dakek lah disalami, lah dibawo lalu kadudukan di ateh kasui nan malalo, di ateh tirai nan tagantuang, lah di lingkuang tabia nan sabalik. Lah di dalam barih jo balabeh, di dalam cupak dengan gantang, lah dikanduang adaik jo pusako. Iyo. Baa rupo tantang itu, adiak Palo Mudo, ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, takuik nan ka anyuik, tagamang ka jatuah, sitia nan mailan, untuang juo nan didahi. Alah sitia nan mailan, untuang nan didahi, manembak beko ndak tibo di alamaik, maawai beko ndak tibo di raso, malantiang ndak tibo di tampuak, mamanggia ndak tibo di gala, maimbau ndak tibo di namo, tantang masalah kadudukan. Iyo. Dari ateh antah ka bawahan, di bawah antah ka tangahan, di ka tangah antah ka tapian. Itulah mintak sipaik saba, rila jo maoh kapado niniak mamak sagalo undang kito nan hadir pado malam kini, duduak lah sampa, tagak samatang. Iyo. Baa rupo sapanjang rundiang Palo Mudo tadi, ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Sabalun kato ka disabuik, sabalun rundiang ka dibukak, sabalun tujuan mukasuik ka ambo sampai ka Palo Mudo. Baa rupo dek kami tantang itu namonyo sabagai niniak mamak. Lakuang gasuai mungkin ka batinjau, kalam gasuai ka basigi. Ah, lakuang gasuai ka batinjau, kalam gasuai ka basigi, supayo siang nak badari, tarang laweh nak batapi, supayo buntak nak basuduik. Iyo. Dek karano lah basaru namonyo niniak mamak alim ulama cadiak pandai, Pak RT, Pak RW, sagalo undang kito nan di kini-kini ko, urang sumando pun sakali. Iyo. Tantu niniak dicaliak tampak diimbau, tantu juo babunyi. Iyo, Mak. Baa ruponyo kini Palo Mudo, tantang masalah undang Palo Mudo. Alah dicaliak tampak Palo Mudo, diimbau alah sakali bunyi. Sakian dulu, Mudo. Sampai, Mak. Alah. Jadilah, Mak. Baa rupo dek Amak mo kok lakuang ka ditinjau, kok kalam ka disigi. Bana. Tantang masalah undangan. Iyolah. Alah ko dicaliak tampak, diimbau sakali bunyi. Iyo. Kan itu bana tadi, Mak. Bana, Palo Mudo. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Saparuah tubuah, saparuah bayang lah diusahoan. Iyo. Kok jauah lah dikirim surek, kok dakek lah tabiak mandi, tingkek janjangnyo. Insya Allah, sagalo nan rasaki kito, Mak, lah hadir pado malam kini. Dicaliak lah nampak, diimbau lah bunyi. Iyo lah. Kok ado juo namonyo kilaf jo kulapaik. Tuhan Allah basipaik kadim, manusia basipaik kilaf. Taice kami japuik, taserak kami kampuangan. Nan niniak mamak kami yang hadir pado malam kini, diam padang sanang. Ka bukik dapek angin, ka lurah dapek aia. Burai ndak bapiciang, gantiang ndak ka balatak. Alah sanang ati, Mak. Sampai, Mudo. Sampai, Mak. Sapanjang rundiang Pulo Mudo, lah rancak bana rundiang ambo simak, lah rancak kato ambo simak, alah disimak incik ido, laweh lah batapi, buntak lah basuduik, siang lah balari, tarang bulan. Baru po kini ko, tantang masalah undang, dek Pulo Mudo, tanamo silang nan pangka, karajo nan bajunjuang. Saparuah tubuah, saparuah bayang alah bausahoan. Kok jauah lah dikirimkan surek, kok dakek lah ditapiak bandua, lah tingkek janjang lah ditapiak bandua. Iyo. Baru po kini ko dengan izin Allah sagalo jalaki kito. Insya Allah alah datang dicaliak lah tampak diimbau lah bunyi. Baru po tantang tu di baliak itu. Kok ado namonyo kilaf jo kulapaik. Tuhan Allah basipaik kadim, manusia basipaik kilaf, taice ka bajapuik, taserak ka bautie. Niniak mamak kami nan hadir pado malam kini. Diam padang sanang, ka bukik buliah angin, ka lurah buliah aia. Alah ka sanang ati mamak kami tu, nah kato Mudo. Bana. Baa di ambo tantang tu Mudo. Asa lah manembak lah tibo di lamaik Mudo. Mawai lah tibo di raso, malantiang lah manuju tampuak, alah manuju alui dengan patuik. Insya Allah Mudo, lah sanang lo dalam kiro-kiro, lah sajuak lo dalam pikiran kami, ati mamak nan hadir pado malam kini. Dibilang sampai lo Mudo. Sampai, Mak. Alah. Jadilah, Mak. Rupo di antaro kito ndak cari nan luak nan baliku, tanjuang nan babaliak. Bana. Sagalo tantang masalah canda jo bodoh. Iyo. Mo di niniak mamak kami lah balauik laweh, baalam lapang. Iyo. Kok ado juo namo kilaf jo kulapaik. Iyo. Kito sarahan ka nan satu, inyo nan labiah tahu. Iyo lah. Inyo nan labiah mangarati. Bana. Kan itu tadi, Mak. Iyo lah. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Bah, bakantiang kito, Mak, itu. Iyo. Oke. Amak jo nan baimbau. Iyo, Mudo. Tapi sungguahpun Amak, sagalo nan tabaco tadi. Iyo. Tantang masalah canda jo bodoh. Kok laweh lah batapi, buntak lah basuduik, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu, mati lah jaleh pandang pakuburan. Lah bagantiang kito tantang itu. Iyo lah. Baa ruponyo kini. Dari ciek nak duo. Dari ciek nak duo, dari duo nak tigo, tapek di langkah nan kaampek kini ko, Mak. Iyo lah. Alah tapek di langkah nan kaampek. Ateh bana lai. Ateh bana di layienyo. Sabalun kato ka disabuik, sabalun rundiang ka dikatangahan di hadapan angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai. Tantu tabaoan taratik majilih lelo kurenah angkuah tampana. Iyo, bana. Alah taratik majilih lelo kurenah angkuah tampana. Iyo. Disusun jari nan 10, diunjamkan luntuik nan duo, ditangguhkan kapalo nan satu. Tangkek tangan, tangkek tangan tabilang buah, tangkek sambah tabilang buah pasambahan. Ah, tu. Sinan kato disabuik mangko elok, rundiang dikatangahan mangkonyo rancak. Bana. Baa ruponyo di ambo tantang itu, sariak mancak nan sampik, suka batenggang nan tidak, suka nak kama diadokan. Iyolah. Kampuang paneh, kampuang takuruang, di baliak kampuang Sungai Rotan, di jam paneh dapek balinduang, suka nak kama diadokan. Iyo. Tantang Tatik. Taratik jo majilih. Iyo. Mungkin saparuah tubuah, saparuah mambayang, samo-samo kito bawa. Tantang taratik sambah, dianjuang tinggi, diambak gadang, dialeh jo tapak tangan, ditanai jo bahu, dijunjuang jo kapalo, dibungkuih jo Quran, disimpan di biliak dalam. Iyolah. Dikunci di lua, dipasak di dalam. Kuncinyo niniak mamak nan megang. Iyolah. Di suatu maso, kok umua samo panjang, insya Allah samo-samo kito bawa. Iyolah. Baa ruponyo kini, Mak. Kato sajo nan ka basabuik, Mak, rundiang sajo ka dikatangahan. Tujuan mukasuik sajo ka disampaian. Kandak buliah, Mak, pintak balaku. Tabilang sampai dulu, Mak. Sampai, Mudo. Sampai, Mak. Jadi dah, Mudo. Tadi tantang masalah canda jo bodoh, laweh lah batapi, buntak lah basuduik, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu, siang balari, tarang bulan. Bagantian kito tantang tu, Mudo, ye. Iyo, Mak. Baa rupo dah, Mudo, di dege balari, kato dege misal, di misalan kato ka saketek, di sinan juo ka tibonyo agak-agak ka sakijo. Ibarat urang bajalan. Dari ciek nak duo, dari duo nak tigo, dari katigo ganok nan kaampek kini, Mudo, ye. Iyo. Alah ganok nan kaampek kini. Ateh banan layie. Dek karano lah saru niniak mamak alim ulama cadiak pandai dalam undang kito nan hadir pado malam kini ko. Sabalun kato ka disabuik, rundiang ka dibukak, tujuan mukasuik ka disampai. Ayo niniak tabuan tartik malilih, lelo sopan angkuah jo karenah. Iyo. Nan dikatokan tartik malilih, lelo sopan angkuah jo karenah, disusunkan jari nan 10, dirunjangkan lutuik nan duo, tangkek sambah tabilang bapasambahan, di sinan kato ka disabuik, bana ka dilalui. Iyo. Baa ruponyo kini dek Purwomudo, sayuik badencak di nan sampik, sayuik batenggang di nan sadak, suka nak kama ka diandokan. Kampuang paneh, kampuang takuruang, di baliak kampuang Sungai Rotan, ujan paneh dapek lunduang, suka nak kama diandokan. Iyo. Alah suka nak kama diandokan, tantang namo tartik malilih, saparuah tubuah, saparuah mayang, mungkin samo kito bawa jumah baliak. Iyo. Tantang buah pasambahan di anjuang tinggi, di ombak gadang, ditanai tapak tangan, dialeh jo bahu, di ujuang jo kapalo, dibungkuih jo Quran, disimpan ka biliak dalam. Pasak di lua, kunci di dalam. Iyo. Kuncinyo niniak mamak nan mamegang. Dengan izin Allah, kato Purwomudo tadi, kok lai umua sapanjang di satu maso mungkin ka bawa-bawaan juo. Iyo. Baa ruponyo kini, kok buliah kandak dengan pinto melo nan salasai, manyawok di nan janiah, bakandak ati nan ado, mangabuik ati nan caba kapado niniak mamak, kato sajo ka disabuik, rundiang sajo ka dibukak, tujuan mukasuik ka disampai. Kandak buliah pintak balaku kami tu nah. Bana, Mak. Ndak dek kami niniak mamak kini Purwomudo. Asa lai kato ka, asa lai rundiang rancak ka, kama lapeh tu juo. Itu lah. Nah, itu. Iyo, itu, yo. Iyo. Asa lai kato bana, kau baco yang sarian duit kau tampuah, insya Allah, 10 tambah 1, 11 bana, kalai bayia. Lapangan. Lapang, Mak, eh? Alhamdulillahirabbil alamin. Lah sajuak dalam ati, lah sanang dalam pamikiran. Bakantiang itu dulu, Mak, eh? Insya Allah, lapangan. Usia. Jadilah, Mak. Iyo, Purwomudo. Amak jo nan ambo imbau. Bana, Purwomudo. Dek amak nan duduak samparan tagak sapamatang. Iyo. Saganjua suruik sajamba makan. Iyolah. Baa ruponyo kini, tadi tantang masalah Taratik sambah. Taratik sambah. Kok laweh lah batapi, kok buntak lah basuduik. Kok ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu, kok mati lah jaleh pandang pakuburan. Iyolah. Lah bakantiang kito tantang itu. Iyo, bana. Baa ruponyo kini. Baa ruponyo kini lai. Ibaraik urang mambilang, anyo macam Iyo, iyo. Kalimo, limo. Ibaraik urang bilang, iko lah tapek di langkah nan kalimo kini. Bana, Purwomudo. Alah tapek di langkah nan kalimo. Bapucuak bakacambah, gerai bagerai, daun ubi batukuak batambah. Untuak panyambuang kato nan tingga tadi. Iyolah. Alah kato manyambuang kato nan tingga tadi. Tadi sapuluik merah, kini sapuluik putiah, tadi sambah manyambah, kini pihak kapado siriah. Iyo. Sairiang balam jo barabah, balam tibo, barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, sambah tibo, salam kumbali. Iyo. Samo dipakai kaduonyo, samo mambubuang ka udaro. Bana. Talatak puntiang di ulu, iyo, dah. Iyo. Talatak puntiang di ulu, di bawah kiliran taji, bamulo kato nan dahulu, tigo limbago nan tarjadi. Iyolah. Nan partamo sambah manyambah, nan kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Iyolah. Sambah manyambah dalam adat, tali batali jo undang-undang, tasabuik jo muluik manih. Budi. Baso jo basi. Muluik. Muluik manih, baso, baso, baso. Budi baiak tali ikatan. Baso jo basi, budi baiak tali ikatan, manghubungkan silaturahim, banamo adat sopan jo santun. Iyolah. Dinamokan adat sopan santun. Rajo Alam di Minangkabau, pamuncak di Limo Puluah, carano urang namokan. Iyo. Carano banamo carano basa nan datang dari tanah Banjar, buatan tukang Sungai Pua, tukang banamo Renwali. Baa dek kami. Baa dek kami, ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Lah bacapek kaki, baringan tangan, anak mudo matah, mancari siriah ka gagangnyo, mancari pinang ka tampuaknyo. Iyolah. Dek untuang takadia Allah, siriah dapek, pinang basuo, lalu dikarang ka carano. Bana. Carano batadah jo piriang putiah, balingkuang jo arai pinang, batutuik jo alai lamak, kain kuniang di ateh. Dari ka tangah. Dari ka tangah lah ka tapi, lah tibo di hadapan kito nan basamo. Iyolah. Baa ruponyo kini, kok nan kuriak iyolah kendi, kok nan merah iyolah sago, kok nan baiak iyolah budi, kok nan indah iyolah baso. Iyolah. Baiak budi karano siriah, Indah baso. Indah baso karano rokok. Rokok sabatang nan lah anguih. Iyolah. Adih diagiah badalih, kato diagiah bamisa, dimisahan kato sangenek, di sinan juo katibonyo. Bana. Jalan tarikaik. Jalan tarikaik, baibaraik putuih ilmu, bana saka, syariat dipandang lahia, hakikaik dipandang batin. Iyolah. Syariatnyo carano nan ka tangah, hakikaiknyo siriah salangkok-langkok di dalam. Bana. Aleh. Baru punyo kini. Baru punyo kini. Indak sampai niaik. Ndak sampai niaik jo mukasuik. Ujuik. Ujuiknyo puhunannyo sah. Kandak kami. Kandak kami, ateh namo silang nan pangka, karajo nan bajunjuang. Kapado niniak mamak. Kapado niniak mamak kami. Siriah salai. Siriah salai kito cabiak. Pinang kito gatok, sadahnyo kito palik, santonyo kito jujuik. Lalu dimakan sakapua surang. Labiah sakapua rancak bana. Iyolah. Tabilang sampai dulu, Mak. Sampai, Apak Mudo. Sampai, Mak. Jadilah, Apak Mudo. Dari ciek nak duo, dari duo nak katigo, dari tigo nak kaampek, dari kaampek nak kalimo. Ganok nak kaanam kini, Apak Mudo, yo? Iyo, Mak. Alah, ganok nak kaanam. Tadi sakulik merah, kini tantang sakulik putiah. Tadi tantang sambah manyambah, kini pihak kapado siriah. Pihak kapado siriah talatak runtiang di ulu, di bawah kiro taji, asa mulo rundiang dulu, tigo limbago nan tajadi, nan partamo sambah manyambah, nan kaduo baso jo basi. Iyo. Nan katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali dalam undang, tasabuik baso jo basi, iriang jo gindiang, pagaran baso, budi baiak talingkatan. Iyo. Mahubungkan basilaturahim banamo adaik sopan dangan santun. Alah dinamokan adaik sopan dangan santun, rajo alam di Minangkabau, pamuncak di Limo Puluah, carano dinamoan, carano banamo, carano basa, nan datang dari tanah Banjar, batukang Sungai Puah. Tukang banamo Rando Ali, indah carano alang kapalang, lantiak bacando alang main, congkak bacando tiang batabang, gadun bagai tinggo. Baukia bamego-mego. Baa rumoh dek Apak Mudo, ateh namo silang nan pangka, karajo nan bajunjuang, nan bacapek kaki baringan tangan, anak mudo matah mancari siriah ka gagang, mancari pinang ka tampuak. Dengan izin Allah, siriah dapek pinang basuo. Lalu dikarang ka carano, carano batadah di pinggan putiah, dilingka ayo adaik pinang, ditutuik lamak kain kuniang di atehnyo. Dari ka tangah dikamukokan, lah tibo di adapan niniak mamak. Iyo. Baa ruponyo kini, ndak sampai niaik jo mukasuik, ujuiknyo nyo sah. Sasuai baundang lamo juo. Satitiak manjadi lauik, sakapa manjadi umik, warih nan badawek, pusako nan batolong. Iyo. Sajak dulu sampai kini, nan kuriak iyolah kundi, nan merah iyolah sago, nan baiak iyolah budi, nan indah iyolah baso. Baiak budi karano siriah, indah baso karano rokok, rokok sabatang alah pulo. Baa ruponyo kini, jalan tarikaik baibaraik, putuih ilmu bana sakah, syariat dipandang zahia, hakikaik dipandang batin. Syariatnyo carano nan tatak, hakikaiknyo siriah salengkap-lengkap, eh. Iyo. Kandak ateh namo Apak Mudo, ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, maelo nan salasai, manyauak di janiah, bakandak ateh nan ado, mangabik ateh nan caba. Siriah salai ka kito cabiak, pinang sadidi kito gatok, sadahnyo kito palik, santonnyo kito jujuik. Lalu dimakan gak sakapui, labiah sakapui jadi juo. Kan baitu bana rundiang Apak Mudo ka niniak mamak. Bana. Baa ruponyo kini, Apak Mudo. Ateh bana lai manuruik pasan biaso, kato Apak Mudo capek dijawab, rundiang capek digantah, kato capek dijawab, rundiang capek dikambalian. Sapanjang rundiang Apak Mudo tadi, rancak susun nan basiriah, rancak karangan nan babungo. Baa rupo tantang itu dek kami, ateh namo niniak mamak, sorang jo baduo, dek karano ka balabo Apak Mudo. Mamintak ndak sakali buliah, baiyo ndak sadang sakali, mangantuang ndak sakali putuih, mangabek indak sakali arek, baiyo yo kami ka elok manunggu yo Apak Mudo, agak sabanta ka baa Apak Mudo tu. Sampai, Mak. Lah. Jadilah, Mak. Baa rupo dek Mak, dek motor namo ka balabo namonyo, Mak, eh. Iyo. Mamintak ndak sakali buliah. Mangabuik. Mamintak ndak sakali buliah, Baiyo ndak sadang sakali. Baiyo ndak sadang sakali. Baiyo yo Mak ka elok. Baiyo jo Mak ka elok. Manunggu jo ambo sabanta. Kan itu bana, Mak. Baa di ambo tantang itu. Baa di ambo tantang itu, Mak. Asa di padi nan ka boneh. Asa di padi nan ka boneh. Bijo nan ka tumbuah. Asa di bijo nan ka tumbuah. Adi diagiah badalih. Adi diagiah pakai dalih. Kato. Kato diagiah misa. Sasuai baundang amak juo. Sasuai baundang amak juo. Kudo banamo. Kudo banamo si kudo putiah. Putiah. Sarek muatan nan dari tiku, baranti tantang kuliah taji. Asa di kandak. Asa di kandak nan ka buliah, Mak. Pintak ka balaku, lamo jo lambek mananti, Mak. Insya Allah lapangan. Insya Allah balapangan, Mak. Sampai Apak Mudo. Sampai, Mak. Baa rupo dek Apak Mudo namo, eh. Batagang namuah sariang, bapilin namuah sariang, batagang namuah putuih. Baa rupo dek Apak Mudo namo, eh, sasuai baundang lamo juo. Kudo banamo si kudo putiah, sarek muatan dari tiku, barantang tantang kuliah taji, asa di kandak lai ka buliah, pintak lai ka balaku, insya Allah lamo lambek ka baranti Apak Mudo, ye. Iyo. Asa di padi lai ka boneh, asa di bijo lai ka tumbuah, kan itu bana kato Apak Mudo. Bana. Baa rupo tantang itu Apak Mudo. Baa kecek urang namo, eh. Sasuai baundang lamo juo. Alah sasuai baundang lamo juo namo, eh. Kami pasalnyo Pauah Kamba, ka balai anak Sungai Liek, ka pasia lah kami danga, ombak alun kami liek. Iyo. Alah ombak alun kami liek, ibaraik urang namo aleh taranak. Kok ka pulsa balabiah, nan tantu dicaliak pulsa dulu. Iyo. Kok taranak, tantu cukuik pulsa taranaknyo. Iyo. Baa rupo yang kini, supayo siang indak badari, tagang dalam laweh, supayo indak batapi, buntak supayo indak basuduik. Kami caliak siriah Apak Mudo dulu. Sampai, Mak. Lah. Jadilah, Mak. Baa rupo dek Mak mau Tadi diagiah badalie, kato diagiah misa, dimisan kato sangenek di sinan juo ka tibonyo. Iyo. Alah dimisan kato sangenek di sinan juo ka tibonyo. Rami pasanyo ka Bawah Kamba, ka balai anak Sungai Liek. Kok ombaknyo lah badanga, pasienyo alun baliek. Iyo. Baru pun kan. Baru pun kini. Ibaraik urang manggaleh taranak. Kalau taranak ka didabiah, tantu dicaliak pusa tungkai, kan? Bana, Bung Dong. Kalau taranak ka ditaranak, dicaliak lo pusa taranak. Iyo dah. Nak siang nan jo ari, nak tarang bak jo bulan. Mak caliak sigi ambo dulu. Kan itu bana tadi, Mak? Iyo. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Insya Allah, balapang tantang itu, Mak. Iyo lah. Tapi sabalun siriah dicaliak, Mak, sabalun Pinangan. Sabalun carano ka disingkok. Iyo. Iyo, ado juo nan manganja di ati, nan takilan di mato. Iyo. Nan mangamang dalam pikiran. Bana, Bung Dong. Alah mangamang dalam pamikiran. Maklum lah, Mak, dek aka ndak sakali tumbuah, pangana ndak sakali timbua. Dek awak di rantau urang namo e. Tantu banyak nan kurang pado nan labiah. Iyo, kok sentiang mintak dibilai, Mak, kok lamah mintak ditawua. Sampai dulu, Mak. Sampai, Mudo. Sampai, Mak. Sapanjang rundiang Palo Mudo namo e, aia mato takunjuang tuwi, isak takunjuang abih, aka ndak sakali tumbuah, pangana ndak sakali timbua. Setia nan mailan untuang jo mudah, takuik nan kanyuik taramang juo, nan itu agak-agak ka so kayo. Iyo. Sabalun siriah ka dicabiak, pinang ka digatok, sadah ka dipadik, santau ka dijujuik, lalu rubakan ka sakapui, labiah sakapui jadi juo. Baa rupo dek Palo Mudo tantang itu, di baliak itu. Ado nan manganja dalam ati, nan mangamang dalam pamikiran. Manembak nak tibo di lamaik, mawai nak tibo di raso, malanciang nak manuju tampak mawai, beko nak tibo di raso. Mamanggia nak tibo di gala, maimbau nak tibo di namo e. Iyo. Sentiang mintak dibilai, lamah mintak ditawua. Kan baitu, Palo Mudo? Bana, Mak. Baa sapanjang tu, Palo Mudo? Bak kato urang namo e, bak bacaliak bakadai e, basusuai sosi dengan gusi lah, manuruik aluih dengan patuik. Kok lai gaso-gaso beko ndak ka baa, Palo Mudo? Mungkin sasamo kito lapang tantang tu. Iyo. Tapi gaso e kok barek, gaso e manguntua bahu lo. Kito caliak lo beko ukua jo caro e. Alah ka sanang ati, Palo Mudo. Sampai, Mak. Lah. Jadilah, Mak. Baru pun dah, Mak, mau dicaliak bak kadai, bak aponyo e. Batangkua tampan e. Batangkua tampan e. Iyo. Baru punyo kok sasuai aluih jo patuik. Iyo. Sasuai aluih patuik. Ha. Kok lai. Kok indak ka manguntua bahu lo sasuai dah. Ah, kito buek jo ukua jo caro e. Kito buek ukua jo caro e. Iyo. Baa kini. Baa kini. Iyo. Caliaklah siriah ambo dulu, Mak. Caliaklah siriah ambo dulu, Mak. Supayo siang barari. Supayo siang nak barari, tarang nak babulan. Insya Allah, Mak, balapangan. Sampai, Mudo? Sampai, Mak. Bacaliak siriah Mudo dulu. Iyo, Mak. Kumbali undiang, Palo Mudo. Iyo, Mak. Pihak kapado siriah, kok dicaliak lah tampak, diimbau lah babunyi. Kok diawai lah tibo di raso, malantiang lah manuju tampuak. Alah tembak bai lamaik, tuwok alah bai daan. Kok mamanggia lah tibo di namo, mamanggia lah tibo di namo, maimbau lah tibo di namo, mamanggia lah tibo di gala. Baa ruponyo kini tantang pihak kapado siriah, iyo ndak sisio Palo Mudo doh, iyo lah sabana siriah. Sabana siriah, Mak, ya. Baa ruponyo kini sabalun siriah ka dicabiak Palo Mudo, pinang ka digatok, sadah ka dipalik, santau ka dijujuik, lalu makan ka sakapui, labiah sakapui jadi juo. Sasuai baundang Palo Mudo tu. Dek karano siriah sabalun ka dicabiak, ado urang nan mambuek tigo parkaro. Ado nan duo. Iyo. Baa rupo kini kito ambiak sajo nan tigo. Alah nan tigo, nan partamo masak di ateh, kuniang manyalaro jatuah ka bumi, alah masak juo namo e. Nan kaduo, siriah dicabiak, pinang digatok, sadah dipalik, santau dijujuik, lalu dimakan ka sakapui, labiah sakapui jadi juo. Masak di siriah namo e. Iyo. Nan katigo, siriah nan dicabiak, ado pinang nan digatok, sadah nan dipalik, santau nan dijujuik, dilelongkan kiri ka kanan, abih adaik bakedan, masak di mupakaik namo e. Iyo. Kok taambiak dek kami salah ciek, Palo Mudo, ka baa Mudo tu? Sampai, Mak. Lah. Baa rupo dek Mak mau siriah, masak siriah, ado nan tigo, ado nan duo. Bana. Diambiak nan tigo dek Mak. Iyo. Alah diambiak nan tigo. Nan partamo masak di ateh, kuniang manyalaro jatuah ka bumi, alah masak siriah namo e. Iyolah. Nan kaduo, siriah dicabiak, pinang digatok, sadah dipalik, santau dijujuik, lalu dimakan sakapui surang. Masak siriah namo e. Iyolah. Nan katigo, siriah ndak dipalik, siriah ndak dicabiak, pinang ndak digatok, sadah ndak dipalik, santau ndak dijujuik. Diengongkan kiri jo kanan, abih adaik bakarilan. Iyo. Masak jo mupakaik namo e. Iyo. Kok taambiak dek Mak salah ciek, ka baa tu dek ambo?